Laizing ni, January 15. Tuni a ding Kumpite nihna a lian 6, a neu 9 pan 10, a neu 13 pan 17. Amaute tawh a omte sangin eite tawh a omte tamzaw hi. Kumpite nihna a lian 6, a neu 16. Muh theih loh migitna. 1789 kumin limsoih siam Sir Joshua Reynolds soih Cardinal Beaufort i sihna, The Death of Cardinal Beaufort cih lim sungah a sikuan mi khat suai-in tua nung khuamial lakah dawi maitang khat a soih pen kuaman thei lo hi. Reynolds in Shakespeare laigelhte pawi-a kilakte sung khata kihel a kheltat a manlah dawi khat a cingkik ahihna kilang hi. Ahi zongin pawlkhat in ahi banga a cinkik hoihsa lo hi. 1792 kum Reynolds a sih khitteh dawi maitang kisuai pen kiphiatin tua thu kimangngilh ta hi. Himahleh nungdeuhin tanglainate puahphatna ah a limsoihna zazutte nuai-ah tua maitang dawkkik hi. I kim le pamah mittang muh theih loh Pasian a lianpen ahihna mun kha sunga a om taktak thu Lai Siangtho in hong gen hi. Elisha nasempa in a galte lengte le galkap honlianpi khat in khuapi a um cihna a muh ciangin lau ahih manin bangcih ding i hi hiam ci-in dong hi. Elisha in amaute tawh a omte sangin eite tawh omte tamzaw hi a cih khit ciangin thu ngenin, Topa aw, amah in a muh theih nadingin ama mitte honsak in ci hi. Thakhat thu in nasempa in Elisha kimkonh mualtung khempeuh sakolte le meigal lengte tawh kidim mu hi. Sakolte le meigal lengte in Elisha a hu a dal dinga om a cing vantung mite cihna hi. A lauhuai thu le kha galdona tawh kidim hi leitungah Pasian in eite hong vil cih lungsim noptuamsak thuman thutak a hong lakkhia Lai Siangtho mun tampite lakah khat ahi hi. Bangbang i tuak zongin ama itna pan hong khenkhia thei khat zong om lo cih pen bangzahin hoih ahi hiam? Bangci nam tawh Pasian in hong vil den ahi hiam? Lungdam bangci koh ding na hiam? Kong itpa Pasian, Jesu sunga nong itna pan hong khenkhia thei khat zong om lo ahih manin na min kong phat hi. Amen.